l'ai revu depuis, un soir près de sa porte, par un ciel bleu. Tranquille, heureux et triomphant. Sur ses larges genoux, il tenait une enfant qu'avait laissée à ce vieillard, sa fille morte. Tout honteux de sa force, il cherchait par quel soin il pourrait assouplir sa robuste nature pour ne pas effrayer la blonde créature et se plier docile à ses moindres besoins. Puis c'étaient des élans qu'on ne peut décrire. Il la pressait alors entre ses bras nerveux et couvrait de baisers sa robe et ses cheveux, tandis qu'elle poussait de longs éclats de rire. Pauvre être! Un de ses pieds n'avait plus de souliers. Presque nue, elle avait sous ses haillons ces poses que prennent les oiseaux peureux, et ses bras roses au cou de son aïeul s'enlaçaient en collier. Ses cheveux étaient d'or, comme on en voit aux anges, les vieux maîtres. Ses yeux erraient d'un air surpris, et sa bouche en s'ouvrant faisait de petits cris, aussi naïfs et doux que le chant des mésanges. L'aïeul, en la berçant, d'un ton rude et cassé, chantait pour l'endormir une de ses complaintes, dont les airs vont au cœur et sont comme les plaintes que se disent en nous les échos du passé. Parfois il la couvait de ce regard avide. Toute sa vie était dans ses yeux, et pendant qu'il chantait son refrain triste en la regardant, une larme roulait dans le creux de ses rides. Sans peine on oubliait sa laideur à le voir, si bon. Ce n'était plus cet homme au regard louche, au rire bestial, à l'allure farouche, mais un vieillard aimant et fier de son devoir. Il était même beau dans sa métamorphose, tant ses traits attendris resplendissaient d'amour, comme en un soir d'automne au sommet d'une tour, par les ans délabrés, un rayon d'or se pose.